Da'n testyn o'r Efengyl nôl Mathew, penod 17 ac adnod 17. Mathew 17, adnod 17. A'r Iesu atebodd ac yddywedodd o genhedlaeth anffyddlon a throfais pa hyd y byddaf gyda chwi. Pa hyd y dioddefaf chwi. Dygwch ef yma ata fi. Nawr i ni'n darllen yma yr oedd yr Iesu a 3 disgybl newydd fod i fyny a disgyblion newydd fod i fyny i ben y mynydd. I ni'n gweld yn y 2 adnod gyntaf ar ôl 6 diwrnod y cymerodd yr Iesu Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd ac ei dig hwy i fynydd uchel o'r neilltu a gwedd newidwyd ef ger ei bron hwy a'i wyneb a ddisgleiriodd fel yr haul a'i ddillad oedd cynwyned ar goleuni. Ond yna, ar ôl dychwelyd, wrth dychwelyd, fe welon nhw dorf. Ac yr oedd y tad yma yn un o'r dorf, ar ôl i'r Iesu dychwelyd lawr o'r mynydd. Ac yr oedd y tad yma wedi dod â'i fab gydag ef. Yn y gobaith y byddai'r Iesu yno, ac nad oedd yno ar y pryd, fe holodd y disgyblion a welodd oedd yno wrth waelod y mynydd. Ac holi a fedra nhw iachau ei fab. Felly oedd yna siom, roedd yna elfen o siom yma, nad oedd yr Iesu yno, ac felly yn hytrach na aros, meddwl falle bod e ddim yn mynd i ddod, yn holi'r disgyblion yna oedd ar ôl, a oedden nhw'n gallu iachau ei fab. Ond, fel ni'n darllen fe fethon nhw, doedden nhw ddim yn gallu, doedden nhw ddim yn abal i wneud hynny. Ac felly, wrth i'r Iesu dychwelyd gyda'r 3 disgybl arall ymholodd, i ni'n darllen yr hanes yn mynd ymlaen yn adnod 14, ac wedi ei dyfod hwy at y dyrfa, daeth ato ryw ddyn, ac ostyngodd iddo ar ei luniau, ac yddywedodd arglwydd, trigar ha wrth fy mab, o blegyd y mae efe yn lloerig ac yn flin arno, cynnes y mae efe yn syrthio yn y tân yn fynych, ac yn y dwfr yn fynych, ac mi a i dygais ef at y ddisgyblion di, ac ni allent hwy ei iachau yr mab. Doedden nhw ddim yn gallu. Doedden nhw ddim yn gwybod sut i ddelio gyda'i fabe. Ac felly dyna'r sefyllfa, dyna'r trienni o'r sefyllfa, yr oedd na ryw elfen o ddisgwyl i'r Iesu ddod lawr, a doedd e ddim yno, gofyn y disgyblion ac yna'r siom, lle chi dychmygu'r siom, pa mae unrhyw beth fel hyn yn digwydd, pa mae gennych chi anwyliaid a falle plant yn arbennig os oes mab neu ferch sy'n sâl ac mae e'n boendod ond diw ac mae e'n peri gofid mawr a doedd e ddim yn gwybod beth i wneud ac yn meddwl dyma'r unig gobaith ac felly yn dod at yr Iesu a ddim yna gofyn i'r disgyblion a doedden nhw ddim yn gallu, ond yna, fi'n siŵr bod e fel rhyw brofiad emosiynol yn mynd lan a lawr ac yna nôl lan to yn gweld yr Iesu'n dod ac yn gofyn iddo fe yn y gobaith y gallai rhywbeth digwydd. Nawr dyna'r cefndir. Felly'n gyntaf hoffwn ni edrych ar y cyflwr triennus yma sydd o'n blaenau ni ac yn ail gorchymyn Grist ac yn olaf y iachad gwirthiol. Wel, y cyflwr triennus yma. Ac mae e'n gyflwr triennus iawn ym mhob ystyr y gair. O ran yn gorfforol, yr oedd y mab yma yn dioddef cymaint. I ni'n darllen adnod 18. A phale bynnag y cymero efe a'i rhwyga, ac yntau a fwrw ewyn, ac a ysgyrnyga ddanedd, ac y mae'n di hoeni, ac y mi a ddywedais wrth y disgyblion ar iddynt ei fwrw ef allan ac nisg allasant. Ac yna ni'n darllen ymlaen yn adnod 20, a hwy y gasant ef ato, a phan welodd ef yn y man yr ysbryd a'i drylliodd ef, a chan syrthio ar y ddeiar efe am dreiglodd dan falu ewyn. Mae'n erchill yn diwy. Dwi'n yn gwybod os rwy'n wedi cael profiad o gwerfa tebyg hyn, dwi wedi cael ambell i brofiad, dim yn llawn fel hyn, ond dwi wedi weld e, ac mae'r hyn dwi wedi weld yn dychrynllyd ac yn gallu dychryn chi, bod chi'n gwybod efallai y bydd yn dod i ben ar ôl ychydig bach amser, mae e'n siglo chi. Ond fan hyn, mae yna ddioddef mawr wedi bod dros sawl blwyddyn, yn gorfforol felly. Yr oedd yn dioddef o beth i ni'n nabod felly o'r symptomau o epilepsi. Ac ar ben hynny, yr oedd yn dioddef o fod yn fyd ac yn fyddar. A'r tad yma'n gofalu am ei fab.
Ac yn gweld I fab ddim yn gallu clywed, ddim yn gallu siarad, ac hefyd yn dioddef o'r cyfnodau yma, o'r epilepsi yma. A byddai'r salwch yn dod drosto fe'n aml. Ond hyn oedd yn beryglus, nid yn unig y salwch, ond byddai'n aml yn syrthio ac roedd yn fod yn ofalus ble oedd I fab trwy amser, achos gallai ddod heb unrhyw rybydd ambell waith. Ac os oedd yn agos I dan, yr oedd yn syrthio'r tân, a fydde wedi gallu cael ei losgi neu ladd, neu os oedd yn agos I ddŵr, bydde wedi gallu syrthio i'r afon neu'r llyn, a bydde wedi gallu boddi. Felly roedd yna faich drom ar y tad yma. Ac felly byddai fywyd mewn perygl, ar sawl lefel. Gallech chi ddeall pam yr oedd y tad yn poeni. Ni'n gwybod yn yr oes I ni'n byw yn ddim, mae yna feddyginiaeth, mae yna declynau, mae yna bethau sy'n gallu helpu pobl sydd yn dioddau fel hyn. Ond yn y dyddiau hynny, faint o gymorth byddai wedi bod ac yr oedd yn faich drom ar y tad. Ond hefyd I ychwanegu at hyn, yn yr achos yma sydd o'n blaenau, ni'n dysgu fod yna hefyd ysbryd aflan ynghlwm ar un ifanc. A oedd yn gwneud y sefyllfa yn waith byth. Ac ni'n gweld hyn wrth i'r Iesu agosau. Yr aeth y cyflwr y mab yn waith, ond nid hwnna'n amlwg. Mae'r un drwg, dwi ddim yn hoffi presenoldeb Crist nag yw e. Mae fel petai'n ffyrnigo yr un drwg, ac I chi'n gweld hyn, ni'n cael profiadau felly, ond ydyn ni. Pan ni'n dod yn agos at rai sydd yn gwrthwynebu, efallai bod yr un drwg ynghlwm wrth y peth, ac yna pan yn agosau, os yw presenoldeb yr arglwydd, I chi'n gweld bod yna rhyw ffyrnigo'n digwydd. Mae'r un drwg yn cysau'r Iesu, ac yn cysau'r Efengil, ac ni'n gweld hyn dro ar ôl tro. Ond dyma beth oedd yn digwydd fan hyn, ac felly yr oedd y cyflwr y mab yn gweithygu wrth i'r Iesu agosau. Mi roedd hwn i'w ddisgwyl yn doedd e. Ond nid yw yn ddarlun o gyflwr pobl heddi. Mae'r Beibl yn ddigon eglur fod pob un a aned yn bechaduriaid. Pob un a aned yn gaeth, fel mae'r un yma. Yn gaeth, mae rhywbeth I digwydd, mae'r un drwg wedi cymryd drosodd. Ar ben y tristwch mawr, mae'r un drwg wedi afel yno fe. Ac felly yw sefyllfa pob un aned, mae pob un yn gaeth I dywysog y byd hwn, yr un drwg. Ac cawn yma ddarlun o un gwbl driennus yn dioddef yn erchyll mewn sawl ffordd, ceir rhai I ni'n gweld yn dangos arwyddion felly yn ei bywydau pob dydd. Ond eraill, yn dioddef o'r un gaeth ei wedyn dangos symptomau llai eithafol. Ac eto dal yn gaeth. Mae'n rhyfedd yn diwedd. I ni'n gweld yr elfen yma o gaethiwed Satan, pan mae'r un drwg yn cymryd gafel ar y neidiau pob enaid yn yw, pob un a aned. Pob un a aned, mae'n nod yn diwedd, mae'r byd wedi dod I ryw feddylfryd fod babi bach yn gwbl ddiniwed, ac maen nhw'n hyfryd o beth, ond I ni'n gweld mae peth naturiol yw i'r baban bach dyfu ac I fod yn bechadur. I ni'n weld e. I ni'n gweld yr ymateb o'r drygioni ac yr hunanoldeb yn dod. Ni ddim yn dysgu plant hynny. Mae yn naturiol. Ac I ni'n weld e. Ac yna wrth fynd yn hyn, I ni'n gweld y sefyllfa. Mae rhai methu cuddio yr gaethiwed yma ac maen nhw'n mynd cant a cant allan amdani I ganol y byd a'i drybeini I gyd a'i bryntni I gyd. Ac I ni'n weld e. Ar anfoesoldeb yr holl beth. Ond yna mae rhai yn cuddio'r peth. Maen nhw'n cuddio'r drygioni, ond mae yna yn eu cylon nhw. Maen nhw'n llawn balchder. Maen nhw'n gaeth. Mae rhai lot fwy cywir I bywyd ac yn llawer fwy caredig i'w ymddangos yn allanol, ond maen nhw'n llawn balchder ac yn gaeth i'r un drwg. Ac yn llawn breuddwydion hefyd siwr o fod am bob math o bethau. Ond yr un yw'r cyflwr, beth bynnag y cefndir, beth bynnag yr amgylchiadau. Mae mor dris yw gweld canlyniadau pechod ar fywydau, lle effeithir pob rhan o'r bywyd. Mae pechod yn effeithio, ac mae'r un drwg yn gweithygu'r peth, ond yw e? Mae pechod yn llygru'r meddwl, lle nad yw'r meddwl yn bosib bellach I resymu'n gywir, yn sicr o fewn cyd-destun ysbrydol a thragwyddol. Nid yw'r meddwl yn gallu rhesymu o gwbl. I ni'n gweld hyn.
Hyd yn oed rhai a fagwyd ar aelwyd Gristnogol, does dim rhesymegu ysbrydol yn perthyn iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn ei weld dyn nhw ddim yn ei ddeall tan i'r arglwydd agor llygad i eneidio i weld i pechod ac i weld Grist ac i ddod yn nhw at y groes, dyn nhw ddim yn ei weld allan nhw siarad amdano fe, maen nhw'n swnio fel maen nhw'n gwybod am be maen nhw'n sôn, ond fydden nhw ddim yn ei weld a fydd e dod yn fwy amlwg wrth nhw fynd yn hun. Nid yw dyn yn gallu rhesymu'n ysbrydol nac yn dragwyddol. Mae'n od yn diwedd. Dwi wedi clywed yn ddiweddar rhai yn siarad am ei barn nhw am yr Efengil ac am y Beibl. Ac ych chi'n gweld y fath dywyllwch. Dyn nhw ddim yn deall am be maen nhw'n siarad. Maen nhw'n siarad am bethau mwyaf hirt posibl. Maen nhw mor bell o'r gwirionedd. Ond y rheswm am hyn yw hyn. Maen nhw'n ddall yn ysbrydol. Dyn nhw ddim yn gallu rhesymu. Mae'r un drwg yn ei caethiwo nhw ac yn dod â nhw i ryw gasgliadau mwy ar rhyfedd sydd mor bell o'r Efengil. Ac mae mor drist. Yn ddiweddar glywes i un o'r pethau mwyaf trist dwi wedi weld ac wedi glywed erioed dwi'n credu. Mae wedi fy siglo fi i glywed hanes un a'i farn tuag at yr Efengil. Ac o'ch chi'n gallu weld yn glir y mae hwn mewn tywyllwch. Dwi'n yn deall dim, ond mor wrthwynebus. Ond dyna yw pob un aned. Cymaint o afael sydd gan bechod. Ceir pobl yn barod i beryglu eu bywydau hyd yn oed oherwydd pechod. Dyna pa mor gaeth nhw. Bod nhw'n gwybod canlyniadau gall dod oherwydd eu pechod. Parhau maen nhw'n neud mwyn cael pleser am yr eiliad. Parod ydynt i beryglu iechyd, bywyd, enw da, teulu oherwydd y fath afael sydd gan bechod. Mae Satan, mae ganddo fe'r fath afael ond oes na. Doedd y mab yma ddim yn gallu delio gydag unrhyw beth. Doedd yr un drwg yma. Roedd yr un drwg yn gallu gafael ar y mab yma a doedd dim byd oedd y mab yn gallu wneud. Ac onid felly yw pobl, dyw'r enaid ddim yn gallu delio gyda'r un drwg. Mae'n gaeth yn barod, mae di enni'n bechadur ac mae'r un drwg yn wneud y sefyllfa yn waith. Mae'r pechadur yn dioddef oherwydd caethiwed ac afiechyd yr enaid yn ei wrthodiad o Grist. Hyd yn oed os yn gryfyddol, pan daw yn agosach at gliw y gwir Efengil, ceir ymateb yn aml yn ffyrnig ac yn afreolus. Ond nid dyna beth sy'n digwydd. Ond nid dyna beth ni'n ei weld dro ar ôl tro, pan mae rhai yn dod o'r diwedd i ddeall beth yw neges yr Efengil, mae yna ymateb ffyrnig. Wastad wedi bod. Dyna yw hanes yr Efengil wedi bod. Dyma'r hanes fan hyn. Dyma'r hanes i wedi bod dros y canrifoedd. Dyna'r hanes i ni wedi gweld yn ein bywydau siŵr o fod yn flynyddol. Yw pan mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Mae yna ffyrnigo. Mae yna beio. Mae yna pob math o feio pobl eraill. A pa hawl sydd â chi ddweud y fath beth. Pa hawl sydd â chi godi'ch llais. A chi'n pwyntio bus at y fi. Pob math o bethau. Ac mae yna ffyrnigo a ffyrnigo. Ond dyma beth sy'n digwydd. Pan mae pobl, pan mae enaid yn dod i gliw y gwir Efengil, mae yna atgasedd pur. Ceir rhai yn colli arnynt eu hunan yn llwyr ac yn gwylltio yn llwyr. Hyd yn oed pobl parchus, cryfyddol. Mae'r fath gasineb, fi wedi dweud yn salgwaith, ond fi'n cofio fel rhywun newydd dod i gredu ac yn rhoi tract i rhywun ar ddechrau rhyw ysteddfod i wahodd nhw i ddod i oedfa. A sut oedd y gŵr yma'n gwybod pwy oedd ni, dwi ddim yn gwybod. Ond erbyn o fewn sgwrs 1 munud, cyn diwedd y munud, fe holodd mae rai bod wedi nabod fi rhywsut. Ai fy nhad i oedd wedi ysgrifennu'r emyn, great is the gospel. Ac fe wylltiodd e. Roedd e'n poeri i fy ngwyneb. Roedd e wedi troi yn biws. Pa hawl sydd â fe ysgrifennu emyn felly i dôn Gymreig. Yn siŵr fod yn siarad am un o'r Cymru fwyaf ffyddlon a fi oedd erioed tybio ni, ac i ddweud pa hawl. Oedd y fath gasineb. Roedd y fath atgasedd tuag at yr Efengil. Mae'n anhygoel yn dweud, ni'n gweld e mor aml.
Dyma beth sy'n digwydd pan mae'r un drwg yn dod. Mae'r enaid wedi enni'n bechadur, ond mae gan yr afael sy'n gan Satan ar yr enaid. Mae'r cadwynau ni cadw nhw lawr. Mae'n gwrthod gadael fynd, a pan mae'r efengil yn dod yn agos, fe ddaw e bob math wrth wynebiad. Unrhyw beth i rwystro rhywun rhag clywed yr efengil. Mae'n druenus yn diwedd. Mae'n gyflwr druenus. Ond dyma beth sy'n rhoi gobeith i ni. Dyma pam i ni'n trafferthu ddod gyda cynlleied ar bnawn dy Sul. Achos gorchymyn Iesu Grist. Lle'n ail gorchymyn Crist. Dyma pam. Achos falle fi na un yn gwrando ar y we. Ac falle fi na rhywun yn gwrando tu fas i'r drws. Ac falle fi na rhywun yn dod i gredu. Ni'n yn gwybod nag mae hwn i gyd yn nwylo sofraniaeth Duw. Ond ein lle ni yw bod yn ffyddlon. Ac i gyhoeddi yr ateb i'r broblem. Yr ateb i'r broblem yma yw gorchymyn Crist. Gwrandewch ar adnod 17. Ar Iesu atebodd ac yddywedodd, genhedlaeth anffyddlon a throfais. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y dioddefaf chwi? Dygwch ef yma ata fi. Dyma'r ateb. Os fi yn adnod, i'n dweud yn aml, os fi yn adnod ar gyfer ein hoes ni, dyma fe to. Am genhedlaeth anffyddlon a throfais o bobl efengylydd i ni. I ni wedi troi cefn. Ond i ni, o'r ychydig sydd ar ôl, ni wedi dweud wrth Dduw, does dim angen dy bresenoldeb di yn erth yr ysbryd glân. Fe gario ni mlaen. Fe drio ni'n gore. Fe weithio ni'n galed. Ond mae'r rhaid i ni wneud na, mae'n sicr mae'r rhaid i ni wneud na, ond mae'r rhaid i Grist ddod yn does. Mae'r rhaid iddo fe ddod, does dim gobaith heb i Grist ddod. Ond yr hyn ni'n gwybod yw hyn, mae Duw mor drigarog, mae mor hir ymaros, mae'n llawn cariad. I ni'n gwybod hyn, mae'n gallu dod nôl ac yn gweddio fe ddaw e nôl, fe ddaw e'n pryd. Ond ni'n gwybod un ateb, os nad yw e yma, does dim gobaith. Os nad yw i bresenoldeb i'w deimlo, does dim gobaith, ond os daw e, a pan daw e, am waith, achos hyn, pa hyd y byddaf gyda chwi? Nellech chi ddweud, pa hyd sy'n rhaid fi ddweud wrthych chi am hanes Gymru, tro ar ôl tro, dwi wedi dod a'ch diwygio chi, a'ch bendithio chi, ac i chi di anghofio, crio a gwylo amdano, chi di anghofio pledio a fi i ddod i'ch plith. Pa hyd y dioddefaf chwi? A mae wedi dweud yr ateb wrth ni, dygwch ef yma ata fi. Ond nid yma yw'r ateb. Yr unig ateb, gwelodd yr Iesu olygfa druenus, nid oedd y disgyblion wedi dysgu'r wers, yr oedd y tad yn credu y byddai'r Iesu am iachau ei fab a dangos tosturi. Oedd yn fodlon mynd fyna, roedd yn gwybod bod yr Iesu am iachau'r mab. Ond nid oedd y tad mor sicr a oedd yr Iesu yn gallu iachau fab, achos oedd y cyflwr mor druenus. Ond nid hwnna'n drist. Mae'n hyfryd i feddwl roedd yn fawr i barch o'r Iesu. Roedd yn gwybod byddai'r Iesu eisiau iachau'r mab, ond y cwestiwn nhw, a fydda'n gallu iachau fab e? Yr oedd yr ysgrifenyddion oedd yno yn llawenhau a gwawdio'r disgyblion oherwydd i methiant o'r sefyllfa. Mae'n amlwg, ond pobl crefyddol yn chwerthin ac yn gwawdio ac yn hapus. Faint o bobl fydd yn hapus i weld cynlleied yma pnawn yma? Ymhlith pobl crefyddol. Fydd nhw'n siŵr o ddweud, mae'ch dulliau chi'n methu ac yn gwawdio. Mae eisiau chi ddod â pethau eraill mewn. Mae eisiau pregethu'n fyrach ac yn dywelach. Mae eisiau dod â fwy o bandiau mewn. Mae eisiau dod â gitar mewn. Ond nid yna beth sydd i'w ddisgwyl? Fydd y gwawdio, fydd y chwerthin a chi yn pregethu ac yn rhoi cwestiwn a dwi'n Gristion, sa'n gwrando arno chi, os ych chi'n mynd i roi marc cwestiwn arna i, fe a i rywle sydd yn rhoi'r clod i fi am y ffaith fy mod i'n profesu. Ac felly fydde fe, a fel na oedd yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid a'r holl arweinyddion, yr oedd nhw yn gwawdio ac yn llawenhau bod y disgyblion wedi methu, ac fe wnaethon nhw fethu, ond am gerydd. 2 mlynedd bu gyda hwy, ac eto dal heb ddysgu. Ond dyna'r gorchymyn.
dygwch ef yma ata fi. Ond nid yma yw'r ateb bob tro. A oes gennym anwyliaid. Efallai bod ni wedi dechrau ame a yw ei cyflwr yn rhy wael. Bod y sefyllfa yn rhy anodd. Ei bod wedi troi cefn ar Grist tro ar ôl tro. A'r rhai efallai wedi dechrau codi dwrn ar Grist ac yn dechrau cablu Grist ac yn poeri ar ei wyneb ac yn poeri ar ei ddydd ar ei air ar ei efengil ac eisiau cadw mor bell i ffwrdd. Oes na rai felly ni'n gwybod amdanyn nhw. Maen nhw wedi crwydro mor bell eu bywyd yn llawn eithaf yn y byd efallai, sydd yn dod â bob math o beryglon ar ei traws. Ond ydyw mae'n mynd i'r byd mor beryglus a llai ddim dychmygu unrhyw le fwy peryglus i fynd nag i ganol dinas Caerdydd am 11 o'r gloch y nos ar nos Wener, nos Sadwrn ac yn sicr cyfnod y Nadolig. Yn beryglus ar sawl lefel, ar lefel gallai rhywun ymosod arnoch chi, mae hwnna'n sicr yn wir pan mae'r pobl o dan y ddiod feddwl, dyn nhw'n gwybod beth wneud, mae ymladd yn dechrau, mae hwnna'n wir, pobl yn gyrru tra'n yfed ac yn cymryd cyffuriau, mae hwnna'n beryglus hefyd, ond y temptasiynau sydd yna, sydd yn distrywio bywydau, enwau da a theuluoedd. Mae'r lle mwyaf beryglus. Ac i chi meddwl am anwyliaid yng nghanol fyna, yn hapus i byd. Neu hyd yn oed, os ddim yn eithafon y byd a'r bydolrwydd yna, ymhell yn eu llwyddiannau nhw. Falle gatre ar nos Wener neu nos Sadwrn. A mae nos Sadwrn yn dod ac yn meddwl, sdim eisiau fi fynd i'r capel fori, fedrai cael di sul llwyr, achos dyw'r efengil yn golygu dim i fi. Mae gen i 2 ddiwrnod ar penwythnos. 2 ddiwrnod o wyliau ar y penwythnos. Sim rhaid fi gael dydd Sul prysur, bore penawn a nos. Sim rhaid fi beidio cael y teledu mlaen ar ddydd Sul. Allai gwylio beth i'n moyn ar y ddydd Sul. Os dwi wedi rhedeg allan nhw'n beth, allai fynd yn siop ar ddydd Sul. A falle maen nhw'n cofio i'n magwraeth. Dim teledu, dim siopa, dim gemau, dim felly gemau tawel falle dar plant ar y Sul. Ond allai chi ddechmygu'r peth. Nawr yn meddwl, rhyddid, mae gen i ryddid i bechu ar y Sul. Sim rhaid fi gael Sul boring diflas. Yn y cartre fedra i wneud unrhyw beth os maen nhw'n cael plant efallai. Teuluoedd fy nhw'n magu plant mor fydol ar byd. Sdim rhaid i fi cael caethiwed ar efengil. Ddim yn sylweddoli bod nhw'n gaeth i bechod ac i Satan. Chi'n gweld nhw poeri ar y Sabath. Troi cefn ar y Beibl. Ac os oes rwy'n yn gofyn nhw, os copio'r Beibl da chi, fydd nhw'n meddwl, na, sa'n credu. Sa'n credu bod gen i gopio'r Beibl yn y tŷ. Dwi'n gwybod le mae mae di mynd. Ni di symud tŷ falle fe ath e'r bin. Dafles i fe'n fwriadol falle. Sa eisiau'r Beibl yn fy nhi fi. Taflu fe'r bin. Falle bod na di digwydd. A'r peryglon mae'r un drwg yn rhoi i hyneidiau ac maen nhw'n mynd yn galetach ac yn galetach ac yn galetach. Os ych chi'n meddwl am gyflwr trienus y mab yma, yr oedd yn cael yr epilepsi yma, roedd yn fyd, roedd yn fyddar, roedd yn syrthu'r tân, yn syrthu'r dŵr, ac yna roedd yr un drwg wedi cymryd drosodd hefyd. Mae'n erchyll yn dweud. Ond yn ysbrydol, sawl un i ni'n gwybod sydd yn y sefyllfa yma. Gefalle bod ni wedi dod i'r man, does dim gobeith. Dyn nhw ddim yn mynd i ddod i'r capel, dim mwy. Falle i fy angladd i, falle, neu angladd rhywun arall o'r teulu, neu falle rhywun chi'n nabod, neu briodas. Ond dyna fe. Falle dyna fydd y tro nesaf. Ac i chi meddwl, fi dim gobeith. Does dim gobeith. Dyw'r rhain beth yn mynd i cael ei achub. Ac efallai mae'n ofnadw'n diwedd bod ni wedi dod i'r fan, bod ni wedi meddwl nad oes gobaith i'r heini. Ac wedi gweddio drostynt. Falle bod hwn wedi dechrau gwanhau. Ac yn meddwl bod yr anodd. Os felly'r cyngor yw hyn, dygwch ef yma ata fi. Ond nid dyna'r ateb. Ar ddiwedd blwyddyn ac ar fi'n cychwyn un arall, ond nid yna'r cyngor gorau gallwn ni rhoi. Dygwch ef at Grist.
pan ni'n meddwl am gymdeithas ac yn meddwl all pethau fynd yn waith. Mae'n anodd ond yw e. Mae wir yn anodd yn meddwl a fyddai'n gallu fod yn waith. All moesau fynd yn fwy tywyll. All yr eglwys Gristnogol fod yn wanach. I ni'n brawf ohono, ond y gallen ni ddim fod lot wanach. Ond dwi'n gwybod hyn, os mae dyma i wyllus yr arglwydd am nawr, i ni'n gweddio, tyrd, i ni ddim am aros fel hyn, ond ni'n fodlon aros yn wyllus yr arglwydd, ond beth ni yn gwybod yw hyn, os daw yr arglwydd fe ddaw yn ei amser ac yn lle ni yw pledio gyda fe tyrd i'n plith, achos mae dy angen di arnom ni. Fe all y sefyllfa fod yn wanach, ond y cyngor bob tro yw dygwch ef yma ata fi. Efallai un fod yn gwrando, ac efallai bod na rhywun yn gwrando ac yn tristau, nad oes ganddo unrhyw un i weddio drosto efallai, i fynd ag at Grist. Falle bod na rhywun yn gwrando ac yn meddwl, o leia roedd gan hwn y tad i fynd ag at Grist, ond oes gen i neb i fynd â fi at Grist. Felly beth yw y cyngor? Wel, y cyngor allan rhoi, ewch chi at Grist e. Os nad oes ganddo chi neb i fynd â chi, o leia hyn, i chi wedi clywed y neges, ewch chi at Grist, achos i chi'n ddiesgus. Dim ond Crist oedd yn gallu wir helpu'r claf yma. Roedd y tad yn gallu mynd ag e. Dim ond Crist oedd yn abl i helpu'r mab. Ac felly Crist yw yr unig un gall eich helpu chi, eich anwyliaid chi, a chymdeithas a'r byd i ni'n byw yn ni. Nid yn unig y mae am ddangos tysturiaeth Tregaredd, mae yn abl i ddangos tysturiaeth Tregaredd, mae yn abl i wneud y wyrth. Wrth gwrs yr oedd yr Iesu am iachau'r mab. Ond fwy na hynny, mae yn abl i achau'r mab. Mae ganddo'r nerth i ddelio a chyflwr triennus pob pechadur sydd yn gaeth i bechod a Satan. I'r pwrpas yma y daeth Iesu Grist i'r byd i achub ni o'n pechodau, o gaeth ddiwed yr un drwg. Felly, dewch i glyw yr efengil. Ond dyna yw'r cyngor bob tro. Dewch i glyw yr efengil, dewch at Grist. Dyna yw'r ateb bob tro. Dyna pam i ni'n pregethu'r efengil bob sul. A fe ddylai fe fod bob oedfa. Fe ddylai bob un cyfle i bregethu ffordd i'ch awdwriaeth a ffordd yr efengil ac i egluro i'r pechadur. Beth yw i cyflwr nhw a sut i ddod o'i cyflwr nhw ac i bwyntio at Grist. Ond dyna'r ateb bob tro. Fe ddylai fe atgoffa ni o bwysigrwydd pregethu'r efengil a phregethu'r groes. Dyma yw yr ateb bob tro, yr unig ateb. Nid crefydd yw'r ateb. Mae'n od yn diwedd, mae cymdeithas, mae'r pobl crefyddol ein gwlad ni meddwl mae crefydd a moesau yw ateb cymdeithas. Dyn nhw ddim wedi gweld beth yw'r broblem nagyn. Dyw crefydd ddim yn mynd i wneud dim gwahaniaeth i neb. Dyw moesau da ddim yn mynd i wneud dim gwahaniaeth i'r broblem. Yr efengil yw'r unig ateb a Iesu Grist yw'r efengil a'r groes. Dyna yw'r unig ateb. Ac felly pan mae'n dweud fan hyn, dewch ef yma ata fi, dyna yw'r hyn i ni am ei wneud, yw i pwyntio chi at Iesu Grist. Dewch at Grist, trai fod yn agos. Trai fod y gerich bron chi, trai bod chi'n teimlo i presenoldeb. Os oes na rhywun yn clywed ac yn teimlo presenoldeb Crist, yna dewch ato trai fod yno. Wel, yn olaf yn drydydd, yr iachad gwirthiol yma. Beth yw'r canlyniad dod at Grist? I ni'n gweld y broblem, i ni'n gweld bod y mab yn sal a bod yr un drwg wedi cymryd drosodd. Ni wedi gweld bod y cyflwr mor erchill, ni wedi gweld y cyflwr, ni'n deall y cyflwr, ac yna ni'n gweld bod y tad yn dod ar mab i'r disgyblion, a mae'r disgyblion ddim yn gallu wneud hyn, ac felly mae'n dod efo at yr Iesu, a mae'n gobeithio, mae'n dweud, ni'n gwybod bod ti eisiau iachau fy mab, ond mae yna rhyw gwestiwn a yw e'n abal i iachau'r mab, ond yna, beth sydd yn digwydd os mae rhywun yn dod at Grist? Beth yw'r canlyniad? Mae'r adnod 18 yn dweud wrthyn ni. A'r Iesu a gyrryddodd y cythrael, ac fe aeth allan ohono, a'r bachgen a'i achawyd o'r awr honno, am wyrth,
ond nid yw yn wyrthiol. Yr oedd yn achos i lawenhau i'r tad. Ac yn achos i lawenhau i'r mab a ddioddefodd cymaint. Mae'r ddoi. Lle chi ddychmygu'r sefyllfa? Lle chi ddychmygu'r rhyddhad, y llawenydd? Ond yn ysbrydol felly, wrth ddod at Grist, y mae Crist yn gallu rhoi y gorchymyn, sydd yn rhyddhau, yn tynnu ffwrdd y cadwynau oddi ar enaid y pechadur am eiliad. Mae'r Cristion yn gwybod rhywbeth am hyn. Mae'n teimlo pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'r ymwybyddiaeth yna o'r arglwydd yn tynnu'r cadwynau, yn pwyso lawr arnoch chi ar euogrwydd ac yna'r rhyddhad. Llawenydd, mae rhai yn profi llawenydd mwy na'r rhyddhad, mae rhai yn profi rhyddhad mwy na'r llawenydd, ond beth sydd yn wir yw, mae'r cadwynau yn cael ei rhyddhau. Mae'r gafal sydd gan yr un drwg ar enaid y pechadur yn llacio'n llwyr, ac nid oes ganddo unrhyw afael arno mwyach, ond nid yw'n mor anhygoel, mae hwnna'n wyrthiol. A mae hwn yn arwydd bod rhywun wedi dod i gredu. Mae pobl tu fas yn gallu gweld hwn, falle'n aml yn gynt na'r un yn gallu gweld. Mae'r dylanwad yr un drwg wedi i lacio'n llwyr. Nid yw'r un drwg nawr yn rheoli. Wrth gwrs, mae'n gallu temtio. Mae'n dod ag amheio, mae'n ymosod, ond dyw e ddim yn rheoli mwyach pam mae'r enaid nawr yng Nghrist. Pan ych chi'n dod at Grist, pan ych chi'n dod at gweld I fywyd a'i berffeithrwydd, pan chi'n dod I weld Crist ar y groes, a'i ddwylo pur ar led, yn marw, yn cymryd eich cosb chi, yna mae rhywbeth am ddod at y droed y groes, mae yna wyrth yn digwydd, mae'r ysbryd glân yn peri, eich llygaid, eich enaid I agor, ac ych chi'n gweld arwyddocad y groes, I fod wedi marw drosoch chi, a bod e'n cymryd eich euogrwydd ac pechod a'i hoeliodd arno fe, a mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. A mae'n gorchuddio chi a'i berffeithrwydd e. Y fath awdurdod sydd gan Grist fod Satan yn ildion syth. Nid yw Satan yn gallu ymwrthod. Pan mae Crist yn gorchymyn, mae Satan yn ildio. Ac felly mae dod at Grist yw'r ateb. Talodd Crist y pris yn llawn am ryddid enaid o gaethiwed pechod a Satan. Mae'r Iesu wedi bodloni'r tad yn llwyr. Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn llwyr. Pob un, trwy gydol I fywyd ar y ddaear. Ni wedi cofio'n ddiweddar am hanes ei eni, ac yna wrth iddo fe dyfu'n fachgen. Pob un gair a ddywedodd Crist fel bachgen bach, pob manylun, pob gweithred, fe fodlonodd Crist y tad fel bachgen, fel dyn ifanc, yn ei weinidogedd e. Fe fodlonodd e'r tad, fe nath e popeth yn gywir, am gynrychiolydd. Ac yna wrth I gyddo garlamu'r groes ar fryn Calfaria, fe ddeliodd e'n llwyr a'n cosb ni. Marc 9 adnod 25, a phan welodd yr Iesu fod y dyrfa yn cydredeg ato fe gyrryddodd yr ysbryd aflan gan ddywedyd wrtho tydi ysbryd myd a byddar yr wyf fi yn gyrchymyn I ti, tyred allan ohono ac na ddos mwy iddo ef. Dyna pwer yr efengil. Gorchmynwyd i'r cythrael I adael a pheidio dychwelyd. Ond nid yna, a wna Iesu Grist am pechodau ni, mae e'n delio a'n pechodau unwaith ac am byth. Mae e'n maddau yn llwyr. Mae e'n maddau pob pechod. Mae'n golchi'r enaid yn wynach na'r eira. Mae'n taflu'n pechodau cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Na fyddwn ni byth yn atebol ger bron y tad am un o'n pechodau ni. Dim un. Rhufeiniad 8:1. Nid oes gan hynny yn awr ddim damnedigaeth yr rhai sydd yn Crist Iesu. Yr rhai sydd yn rhodio nid yn ôl y cnawd, eithir yn ôl yr ysbryd. Mae e wedi delio unwaith ac am byth am pechodau. Does dim dychwelyd I fod. Does dim un cyhyddiad gellir ei osod ger bron y pechadur. Mae Crist wedi delio a phechodau y gorffennol presennol dyfodol. Os daw enaid at Grist fel hyn,
yn llawn anghenion, yn llawn dyheadau, yn llawn gwendid, yn llawn bryntni i bechod. Chi'n bod hyd yn oed pan mae'r un drwg yn dweud, ti wedi mynd rhy bell, ti wedi pechu'n unwaith yn ormod. Ond yr hyn i ni'n gallu dweud yw hyn, os ych chi'n teimlo'ch euogrwydd, yna dydych chi ddim wedi mynd rhy bell. Os ych chi'n teimlo'ch bryntni ac am dderbyn golchiad, yna chi ddim wedi mynd yn rhy bell. Os ydych chi'n teimlo y fath gywilydd ac yn teimlo nad oes heiddiant i chi, yna chi yw'r rhai y mae Grist wedi dod i achub. Dyna'r addewid. Mae yna lawer iawn yn y byd yma, fi ddim yn teimlo unrhyw awydd i ddod at Grist, a gellir dweud am rheini os fydden nhw'n aros felly yna yn rhagwyddoldeb, fydden nhw yn golledig am byth. Ond os ydych chi nawr yn teimlo'ch bryntni ac yn teimlo'ch angen, yna ma na dderbyn, ma na groeso, ma na fyddeiant, ma na olchad. Felly dewch at Grist trai fod yn agos. Mae e wedi addo na fydd yn eich gwrthod. Ma na groeso ar Iesu atebodd ac ddywedodd, o genhedlaeth anffyddlon a throfais. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y dioddefawch chwi? Dygwch ef yma ata fi. Ond nid yna bydd ddylai'n gweddi ni fod. Ac os gweddio fel hyn nawr, am rai, all ni cael ei enwi'r rhai yn dawel bach, ac efallai cyn diwedd y nos, fydd na cnoc ar y drws, falle. Fydd na neges destun, fydd na alwad ar y ffôn. Ac yn dweud, dwi am ddod i siarad. Dwi wedi dod at Grist. Ac mae di madder cyfan. Mae di fy ngolchi fi'n wynach na'r era. O am ddisgwyliadau. Mae e'n bitio'n diwen ni'n anghofio dror o tro i ddod a'r rhai at Grist. Ond hyd yn oed os nad yn nhw yma yn y corff, i ni'n gallu dod yn nhw mewn gweddi at Grist. Ac yn gweddio am ein hanwyliad ni, am ein cyfeillio ni, am ein cydweithwyr ni, am ein cymdogio ni, am rai ni ddim yn nabod, y rai ni heb gyfarfod eto, ac i ni gallu dod yn nhw at Grist, ac pan yn dod at Grist. Yna fe fydd na iachad. Does dim cwestiwn. Mae wedi addo. Mae am iachau, mae'n abal iachau. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y dioddefawch chwi? Dygwch ef yma ata fi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, y byd na nifer. Maddau ni o Dduw mor aml, falle bod ni'n anghofio gweddio ac yn anghofio gofyn. Ac pan yn cofio ni'n gofyn am un neu ddau. Ond o Dduw, gad i ni ofyn am nifer. Ac y byddwn ni yn dod yn nhw ger dyfron di, ac y bydde di yn gweithio gwirthiau unwaith eto yn ein plith, i tyrd ein plith. Bendithia unwaith eto, i ni gofyn yn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.